Kawlgam in ah kumpi nen cip cih tak a hong nen cipna leitang ut nawn lo a, hih mun ah suahtakna mun ah right to life zong ding, right to liberty nei ding, right to the pursuit of happiness. Tua teng mah a omna leitang mah eimah zong i deih penna tung kha i hih manin ah, hih mun i tun ciangin ah nang na awlmawh pen bang hiam cih hong hi ta. Ei first generation te in ah i khang a maban hong hoih to sem nadingin ah kei ngaihsutna bel education, lai pilna mahmah ah invest i bawl ding hi, sum i paite, i hunte. Tuni in ah Tulsa ah mawtaw hoih kidem hi uh teh cih za ing. Mawtaw hoih neih kidem hi uh teh cih za ing. Ahi hang ka zak lo om ahih manin ah tua ka zak pen bek a nong mawngsak thei keng. Mawtaw hoih na kidem uh mah bangin ah laipilna zong na kidem uh hiam cih. Tua laipilna ngah nading mahmah na kidem uh hiam? Tua pen mah thupi hi. Bang hang hiam cih leh Benjamin Franklin in ah, Benjamin Franklin in hih ci-in gen hi. Na khat peuhpeuh investment i bawlna lak na tengteng lakah a net penpen knowledge ngah ding hi ci. Thutheihna pilna ngah ding pen a met tam penpen hi ci. Kuaman hong guksak thei lo hi laipilna. Na neihna lamteng ni khat thu in hong pei thei ding a, a economy hong siat leh hong kiam lel ding a, ahi hang na pilna pen na certificate teng a mang zongin na pilna mang lo ding hi. Kei PhD ka sin lai in ah ka inn hong kiluhsak in ah ka certificate teng mang mawk hi. Ang Pasian hehpihna tawh PhD ngah veve hi. Ka sinsa na khat a om sunsunte hong kiguksak thei lo ahih manin, kei a sungpi cian lai ka hih manin ah, tua ahih man education ah invest bawl ni. Ko gam a, India gam a father of the nation kici Mahatma Gandhi in ah, "The deepest and widest road leading to the solution of all problems is education." Ei pau in ah ci lehang, i buaina, i hamsatnate hong vengsak ding a lampi tanzau pen le a thuk penpen laipilna hi. Khat om lai. The ultimate aim of education is the building up of character. Education i tupna taktak pen ahih leh a laipil ding ciang bek hi lo in ah, character, i omdan, mi hoih mi pha khat hong bawl ding, hong suah ding tua hi. Nelson Mandela in ah, bang hang Nelson Mandela le Mahatma Gandhi le Thomas Jefferson, Benjamin Franklin hong quote ka hiam cih leh, hih teng tung pen gam makai bek hi lo in ah, minam khat hong a kilapsang ma, a kilamsang ding a kipat cih la makaipite hi. Nelson Mandela in ah South Africa mite Mikang ukna pan hong suahtak nadingin ah a nasempa ahih man Nelson Mandela in bang hiam cih leh, education i cih pen galvan teng laklakah a hiam pen hi. A hiam penpen na leitung na khek na pai leh tua nei le ci. Tuni tak lam hun in ah ute naute, ei America tung Zomite in ah tuni i sum i investna, ahih kei leh i hunte i investna, i tha i zungte i piakna koi lam hiam? Khang masate in ah tua na na bawl uh a, laipilna mahmah sum tam na na beih phot peuhmah uh ahih leh khang hong kizomzom ding hi. Mi khat in America gamah Zomi state bawl ni ci hong ci mawkmawk in ah kei kiangah. Tua bel ken thei keng in ah, ahih hang thupi ka sak bel laipilna mah na na zong tantan phot uh hen. Tua thupi sa in ka ci a. Tua ciangin ah, a banah ka gen nop lai khat a om a. Ei Zomite pen nidang in ah India le Kawlgam khawng a kikhente i hi lel a, Bangladesh khawng zong i huamsak ciangin ah gam thum a kikhente i hi a. Turkey a political scientist Oscar Imli kici in ah, Transborder nationalism. Zomite pen gam khat bek a om hi lo in ah, gam gin hong hal a tuamtuam a om hi man in ah, tua transborder nationalism, gam itna pen, i minam itna pen in ah gamgi a pai kan ding hi. Saklam a ten zong khanglam a it ding, khanglam a ten zong saklam a it ding. Gamgi pai kan, gam itna le minam itna i nei ding hi ci. Hun khat lai in ah tua lungsim tawh i makai pawlkhat in na na sem a, a hiang tua hun lai in a mipite in kiphawk zo nai kei. A mipite in tu dong in ah tua i tel ma in ah ei pen continent tampi a kikhen ta. Transborder bek hi lo, hi nawn lo in transcontinental nationalism i nei hun ta hi. Leitung continent tuamtuam, America, Europe, Australia, Asia, kikhen gawp ta hi. Tuni in ah leitung a a kikhen thang Zomite in ah i gam itna pen continent tuamtuam tawh a ngaihsun khawm thei, tua teng a zom khawm thei gam itna. Zomite America a ding bek a it ding hi lo in ah, koi kuamkuam hiam a mun tuamtuam a omte a ding a zong i gam itna i nei ding hi ci gen lo. A tawpna ah khat hong gen lai ning. Zomi Nam Ni a spirit. Zomi Nam Ni a spirit taktak, a kha taktak pen unity in diversity. Zomi Nam Ni a mi 5000 Falam a kikhawmte, amau pen pau kibang lo, gamtat dan zong a kibang lo tuamtuam, pau nangawn a kiho thei lo, tuate hong paikhawm in ah khe khat a hong din uh ciangin ah gualzawhna a nei ahi. Zomite in ah tuni in ah i lungsim pen tua unity in diversity i nei ding thupi sa hi. Bang hang hiam cih leh unity in diversity a cih uh ciangin ah unity without uniformity, diversity without fragmentation cihna hi. Kibang lo napi a kigawm khawm, tua i kibat lohnate lah kikhenna nei tuan lo ding cihna hi. Tua ahih manin ah i future, i maban ding pen naingan zi hi hen aw, ahih kei leh bata zi hi hen aw, ahih kei leh sipuai zi hi hen aw, Kawlpau kong zat hi hen mah zen lai. Thei sunsun hi. I Zomite minam i hihna khat ah ahi zongin i maban ding a limci ding i ut ai leh lungsim lian neite zong i hi kul ding hi maw. Lungsim picing, lungsim lian a neite i hi ding hi. Pasian in hiah America leitang hoih, gam hoih ah hong tun a, note in khaici hong tuh hi. Khaici hoih na na suak un. Khaici manpha mahmah na na suak un la, note pen tulsa deuh khal in ah, leitung bup Zomite in ah mit a kimitdawh tawntung pen Tulsa thupiang hi. Lamka thupiang hiam, Kawlgam a thupiang hiam hi lo zaw in ah, hih America, America sungah zong Tulsa hi. Tulsa thupiang pen hong kimitdawh hi, mundang pan in ah hong ki-en hi. No gente zong thupi kisa hi. Hih munah thupiangte zong thupi kisa hi. Tua ahih man hih munah khaici hoih na na suak un cih hong gen nuam ing. Zomite Topa'n thupha hong pia hen, lungdam ing. Zomite kipumkhat nading ahi zong khantoh nading tampi hong gen ahi i Zinmangpi pa tungah nakpi takin lungdam hang. Topa'n thupha hong piaksak hen la, gam le minam a ding hong zat semsem ta hen. Tuna kizom in ah Full Gospel pawlpite tung pan ngeina lam ahi dak lam tawh lahna hong nei ziahziah ding hi. A kiging khol sa in ah ZBCM te khutbetna tawh muak ziahziah ni.